Berikut ini cara mengatur efek suara di HP Redmi atau Xiaomi ya. Langsung saja teman-teman. Untuk langkah yang pertama, kalian bisa masuk ke setelan atau pengaturan HP kalian. Selanjutnya di sini teman-teman silahkan klik di bagian yang namanya suara dan getaran ya. Nah, kalian klik di bagian suara dan getaran. Selanjutnya di sini teman-teman silahkan gulir lagi, kalian gulir ke bawah. Nah, di sini ada yang namanya efek suara ya. Nah, kalian klik di bagian efek suara. Nah, lalu di sini izinkan earphone menemukan, terhubung ke, dan menentukan posisi relatif perangkat sekitar. Klik izinkan aja. Nah, lalu yang pertama di sini ada efek suara ya. Nah, ini ada Dolby Atmos dan Xiaomi suara. Jadi teman-teman bisa pilih salah satu. Nah, ini biasanya saya pakai yang Dolby Atmos ya untuk suara yang lebih baik. Kemudian di sini ada equalizer grafisnya ya, bisa kalian atur juga ya. Nah, ini teman-teman bisa ubah ya. Kalian suka yang mana? Yang rock, yang jazz, pop, klasik, dan lainnya ya, masih banyak lagi. Kemudian kalian juga bisa setting di bagian ini, kalian bisa kostum sendiri ya. Nah, bagi kalian yang paham ini, kalian pasti ngerti cara kostumnya ya. Nah, di sini saya kembalikan aja yang ini ke custom aja ya. Kemudian kita kembali. Kemudian di sini teman-teman bisa lihat ada tombol remote headphone. Nah, jadi teman-teman bisa pilih salah satu, mau kendalikan pemutar musik atau tingkat volumenya ya. Nah, teman-teman bisa atur. Kemudian di sini ada tetapkan tombol. Nah, jadi di sini apabila sudah terhubung ya, nanti kalian bisa tetapkan tombol apabila ada yang terdeteksi. Nah, jadi kurang lebih seperti itu ya teman-teman. Apabila ada tambahan lain, kalian bisa cantumkan di kolom komentar. Sekian saja, semoga bermanfaat.